Idéh ingat lôn na, meurumpok idéh ngon Nabi Allah Musa. Ikheun lé idéh, "Musa, ilôn ka meunyeusal." "Peue meunyeusal?" "Reuncana kumeutobat. Lôn jameun ku raya salah. Watée geuyue peurintah sujud lé Allah, Nabi Adam han tem sujud, lôn keuneuk tobat." Nabi Allah Musa bak geudeungoe idéh keuneuk tobat, kok seunang jih. Kok seunang keu Nabi Allah Musa. Udah geulapor bak Allah, "Ya Allah, nyoe Iblih, ya Allah, nyoe ka keuneuk tobat. Nyoe beutôi-beutôi keuneuk tobat." Geujaweueb lé Allah, "Hai Nabi Allah Musa, nyan Iblih nyan hana itobat, nyan rekayasa ipeungeut droe, ka itobat nyan." "Beutôi, ya Allah, ka ipeugah bak lôn, ka isumpah itobat, kon nyan." "Boh meunyoe beutôi Iblih keuneuk tobat, dipeugah siat bak Iblih, 'Ngon lôn teurimong tobat. Kah item sujud keu Nabi Adam boh masa udeb, tiyak seutôt keu Nabi Adam item sujud. Nyan barô teurimong tobat.'" Udah Musa geutanyoe meurumpok di Iblih, "Iblih, rupanya geuteurimong tobat kah lé Allah, tapi geupeugah syarat." "Peue syarat?" "Kah han katem sujud keu Nabi Adam masa udeb, jinoe beudôh kah Iblih jak seutôt kubu Nabi Adam, ka sujud bak kubu." Ikhém Iblih beu raya. "Alah, hai Musa beuh, kuyue mita solusi tobat, nyan peugah cara laén. Watée udeb han tobat, jeuet keu manyét keuh han tobat, han tem sujud. Kok bangai droeneuh. Meunyoe nyan cara tobat, han tobat. Meukiban cit ka geuhnyan tobat. Meunyoe tira barô timang tobat, lôn jak sujud keu kubu Nabi Adam, nyan han kutem." "Man meunoe kupeugah bak droeneuh. Droeneuh ka na hak otonom, ka neupeugah mediasi walau hana berhasil, nyoe lôn peugah bak droeneuh, rahsia kupeungeut Nabi Adam. Kupeungeut aneuëk Adam, na nyoe." Geutanyong lé Nabi Musa, "Rot na cara ka tamong lam tuboh aneuëk Adam?" Kupeugah teuk, ka tuah pintoe. "Nyan meunyoe manusia nyan ka tuah pintoe, lôn ka kutamong. Peue pintoe peurtama, pintoe kriet. Meunyoe manusia aneuëk Adam nyoe kriet, nyoe kumita cara, ngon kriet nyoe akan masuk neuraka. Nyang keu ureuëng kriet digiring lé Iblih beutamong neuraka." Meupeugah deungon kot. Teuta-mita seumangat mulod, cit kana bahan, peue takheun mulod, nyan bid'ah. Nyan ka trok, nyan Iblih nyang peugah keu ureuëng. Pakon? Isa lé Iblih, kana pakon? Kriet, meunyoe ureuëng kriet macam leumah bahasa. Lé nyan nyang keudua, lôn jak bak ureuëng lom lé alum pintoe, meunyoe pintoe nyan ka teuhah, lôn kutamong laju. Dalam pintoe Iblih tamong bak ureuëng, pintoe syahwat. Pintoe nafsu. Nyan meunyoe aneuëk muda nyan ka ipeuhah pintoe syahwat, ka troh lôn. Ngon syahwat nyan igiring tamong neuraka. Dia tahu tu. Aneuëk muda uroe nyoe tu ada tu Honda ya. Hana malée geutanyoe. Jén saja ni malée. Itu geutanyoe, meunoe jikeu meutalông nyan. Main-main keudroe tu Honda ya. Ilôn pih hai tem gong lah, baru dah jenguk ikut nyan. Ya, hana malée. Pakon jih, nyan ngon syahwat nyan digiring manusia hari ini masuk neraka. Jadi, meunyoe ka syahwat nyan ka hana kontrol lé, ka baik. Ureuëng meunyoe ka leuzat syahwat, nyan hana leuzat nyang laén. Tiap pakat tu ureuëng beuet. Ni ureuëng cinta uroe nyoe kan bak teumpat tateugi. Laôt teun lam dek lien. Tapakat beuet lam meuseujid, hai. Sijeuem geupeugah haba, teungku ka hedek that. Rupanya ihôi gijén. Syahwat. Nyang keulhèe toh pintoe beuhah meutamong jih lam pintoe marah. Meunyoe manusia uroe nyoe ka beungéh, nyan ngon beungéh nyan digiring manusia lam neuraka. Ini ureuëng nyang ka beungéh nyoe, ipeugah ijin, ureuëng nyang ka beungéh, ipeugah lagèe bola bak jaroe nyoe, iputa-puta. Ini ureuëng meulasah ureuëng agam beungéh nyoe lam meulasah, ka iputa-puta nyoe. Nyan hana peue tapeudiam geuh nyan. Hana peue tapeugah profil diam. Ya, teutap beungéh, pakon itamong syaitan. Meunyoe ka itamong jén bak ureuëng inong, rot beungéh nyan igiring neuraka, meuteunak teugok. Teunak lakoe geukrang-krong. Na lé nèk geude, lé nèk geude lé, oh, talé. Lé talé nèk, rupanya saboh guru geude na. Ya. Lheueh nyan tanyoe agam bi ka beungéh, ngon beungéh nyan tamong nuraka. Nyoe strategi syaitan iteugiri ureuëng, óh watée ka beungéh tamong nuraka. Nyang keujeuet lam tasawuf peugah, kiban teungku, hana pre-pre beungéh, na solusi, na tip cara ubak beungéh. Na ya ni. Lam tasawuf peugah, bila geutanyoe ka teungoh beungéh, nyan pinah posisi. Meunyoe teungoh tadong beungéh, geuyue duek. Teungoh bak dapu, teungoh tadong ka ngamuk-ngamuk dinan, teuculok gah-gah kabeh. Teutateueng kong-kong hana mo lé. Meukai cah teuh ka teunak lakoe kieng teuh alah, lakoe bangai lakoe mot. Lé gasien ngot lom, lagée nyoe gah talé, kot talé, kiban dak udeb ka beungéh. Nyan neuduek aju mi. Nyan watée ka neuduek gadôh beungéh. Tapi neuduek pih han beungéh. Nyan geuyue éh. Lam kasong tamai cah lom. Nyan geujak bak mon geujak tueng ie seumayang. Ngon ie seumayang nyoe gadôh. Pakon? Karena syaitan geupeugöt lé Allah dari apui, apui payah peulon ngon ié, maka ureuëng ka beungéh meunyoe han lon ngon tabeudôh posisi, ya jak bak mon tueng seumayang. Bék grôp lam mon. Nyan bunoe diri. Karena ureuëng ka icah grôp lam mon, grôp lam mon. Dan tayue grôp, dan jeuet grôp. Ya, nyan ka meunan. Lheueh tadu seumayang tu hai teubiet jén. That mangat teungku nyoe jén, ka lheueh kutu seumayang ka kukeunoe hai teubiet jén. Mantong ngamuk ku meutai cah nyoe mantong ku peurumoh kusoh jén. Nyan geukheun auzubillah buleuen. Auzubillahi minasyaitonirrajim, auzubillahi minasyaitonirrajim, takheun buleuen. Nyan teubiet geurawe. Buleuen nyang geurawe teubiet, bèk habéh takheun. Alah, ini ku auzubillah pih ka habéh juai maloe kukheun. Jén nyan hai teubiet, mantong cah ku. Dumpeue ka habéh doa-doa kukheun, geubayang dosa. Dosa teuma na, dosa beungéh. Nyoe hampir neuraka, geubayang nyan. Peue teungku hase keuhai kubayang-bayang han deungoe. Ya? Nyan geupeugah meunyoe teukeudi han aman geutanyoe ngon tabayang neuraka, geubayang hi. Karena lam tasawuf geupeugah, ureuëng nyang paleng brok hi donya, ureuëng beungéh. Geupeugah lam tasawuf, ureuëng beungéh hi geupeugah lagée hi asèe pungo. Hi asèe pungo. Teuneulheueh nyan ureuëng beungéh ka hi asèe pungo. Hang peudeh teungku, hang peudeh beuti, neufoto singoh, neuselfie bak ngon. Deungon beungéh selfie lé, nyan keuh hi asèe pungo. Oi lôn tari teungku, oi lôn mancong, oh putéh kukheun nyan kilé putéh kunéng. Meunyoe teungoh normal, meunyoe teungoh beungéh, hi asèe pungo. Bi dah kumbang mu, dah kumbang, dah bèk hi asèe pungo. Tapi lôn mungken geudeh. Ya. Nyan meunyoe apabila geutanyoe tabayang hi, han peudeh, peudeh ya. Ya, beungéh. Maka tanyoe untuk radak beungéh, nyoe keuh syaitan itamong lam tuboh ureuëng geubuka pintoe, meunyoe pintoe ka beungéh, teutap beungéh. Maka tanyoe bèk beungéh ni. Kiban cit tanyoe beusaba. Oh, teungku, jak saba, lakoe kok brok akai. Geupeugah ilée lam kitab Ulu Jek, bila sidroe ureuëng inong meurumpok lakoe brok akai, nyan geubi keu ureuëng inong nyan pahala lé Allah lagée pahala Siti Maryam. Pat tarumpok pahala Siti Maryam nyang keu bak akai brok lakoe, akai lakoe teungku brok. Nyan singoh meunyoe geuteunak neukhém keudroe. Siti Maryam. Bila sidroe ureuëng agam geusaba di ateueh brok akai peurumoh, geubi pahala lé Allah keu lakoe nyan lagée pahala Nabi Ayub. Pat tarumpok pahala Nabi Ayub, meunyoe kon na peurumoh brok akai. Nyan beugöt peubrok akai peurumoh tadi ngon le pahala. Ya, peubrok akai tu. Itu tamita seubaliknya kan. Nyang keujeuet watée sahabat Nabi geumita peurumoh keu nyang sakét. Sila seulangké jok. Nyoe ka na barô keudroe nyoe. Pat tinggai, pat gampông nyoe, peugah teuk soe nan. Peugah nan. Yue jak keunoe lé kupeuriksa. Kupike lé nyoe kupeuriksa. Peuriksa teuk. Jadi, kiban gata pat tinggai, bulan, peue profesi, bulan. Na tom sakét, hantom sakét, ka abéh dah, ada deh dua, keunan sayang Allah. Meurutoh-rutoh toh ya jok watée peuriksa sakét, watée hana sakét hana deh tip. Meurutoh tu sidroe teuk geutanyong. Ibai gata, pat tinggai teuh, peue gampông teuh, na tom sehat teuh, na tom sakét, hantom sehat sakét leubeh. Nyan sehat cit binéh nyoe. Hantom geubeudôh, nyang keu nyan geungkôi. Geukalon nyang brat sakét. Nyang ék beudôh lam nikah, nyan geujeuet keu peurumoh. Bahkan itu sayang Tuhan. Meunyoe ureueng inong uroe nyoe meunyoe tapeugah droe pulan-pulan, ipareksa aju, bang, na tom leubeh thé. Nam meudeungoe lam sijeuem, nam meudeungoe, oh, hai ku, hai ku ada ni leubeh thé droe. Na tom cirét na, jan tom pri-pri. Oh, na jadi. Hai ka boh pampeuh droe. Padahai geutanyoe ureueng inong meunyoe meurumpok lakoe tuha le cirét, kok le pahala. Nyan, mita cirét-cirét lakoe meunimba. Obat geuduek lagèe nyan, jira geupeu pruet rikèe jua. Alhamdulillah, Siti Maryam. Nyoe, ita igoe jak bak mall keudroe, igoe jak bak Suria, ijak bak apa keu bak waterboom, ita nyang lawét si. Entah dah pikir igoe, geude bak Suria, tiga minggu tiga, jak lé keunoe u Takengon, ila kodro keunoe lawét si tapi, jeuet si Siti Maryam. Nyan bayang kok le pahala. Ya, meurumpok lakoe dege lakoe akai, dege buah meunoe. Siti Maryam. Itanyoe ureueng agam meurumpok peurumoh bila lagèe haba meunoe. Kon Siti Maryam, Maryam meurumpok. Nyan teubak, kuat peugah man. Ya, man, umu, lucu, nyang meurumpok peurumoh. Boh meunyoe peurumoh dege. Sang umu 40 ka payah tamong geureunda. Ya? Tam lé teuna, ié lé dara deh. Igoe si kaméng lé dara deh, teuna-teuna. Ié gula deh lé hana mo tao, tapi kiban, kiban cit bujroe. Meunyoe geupeugah lam kitab nyan nah, wi jeuet neubaca. Meunyoe lakoe ka brat that beungèh, geuyue azan bak punyueng. Nyan keuh hantom deungoe lah. Nyan keuh pat deungoe. Meunyoe lakoe ka meuamok, meucok ju miong ku bak mi lé upo nyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kunci pintoe. Nyang meunyoe hana kunci pintoe, habéh dah. Eh? Meunyoe kon geutanyoe ka geubeukeung geutanyoe, geutanyoe tarék-tarék. Geupeugah lé ayah na, meunyoe na geubeukleue geupeugah idong-dong untuk bèk idong lé ngon anak. Man meunyoe peurumoh ka leubeh bahaya geubeukleue. Na tanyoe, ma bèk tao takat nyoe. Nyan solusi neupeugah. Nyang keu jih meunan cara. Bumbu-bumbu kehidupan nyoe teutap na. Kiban cit saba jih. Bakèe ka tuha lakoe, bakèe le saba. Cirét na bak geuhnyan, lheueh cirét lom-lom. Ata meunyoe ka 50 watèe nyan ka, tanyoe ka lagèe timang dan nyoe tu. Le dak teureubih ngon dai. Nikmat donya jikatang yuk. Untuk malam Jumat tahu ya, Bu, ngeusé keunoe hanjeuet ka hana trép meusiat. Pendek tak kiri, Bu. Nyan ni na bubayang nyoe, payah adopsi. Nyoe wai.